Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аиашьаратә республикақәа аусеицура дырҭбаауеит. Ҟарачы-Черкессктәи аделегациа усуратә визитла Аԥсны иаҭааит. Сергеи Шамба аполитикатә партиа «Аԥсны Акзаара» хантәаҩыс ҿыц далхуп. Апартиа аизара ду аҿы ахықәкы хадақәа алыркааит. Ҟарачы-Черкесскынтәи аделегациа аофициалтә визитла Аԥсны иааны иҟоуп. Уи напхгара аиҭоит Ҟарачы-Черкесск аиҳабыра рхантәаҩы Руслан Казаноков. Аделегациа аилазаара иалоуп акультура аминистр Мадина Гогова, иара убас аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Иахьа урҭ алархәны имҩаԥган аиԥыларақәа жәпакы. Аусмҩаԥгатәқәа хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәарҭеит Аиашьаратә Республика аҟынтә аделегациа ҳтәыла ахьаара гәахәара дула ишрыдыркылаз. Аофициалтә еиԥыларақәа ирылагаанӡа асасцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылан ихырхәеит урҭ ргәалашәара аҿаԥхьа. Быжьҩык рыла ишьақәгылоу Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика аԥыза-министр Руслан Казаноков напхгара зиҭо аделегациа аҭааит Владислав Арӡынба ихьыӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи. Ҷыдала асасцәа рзы имҩаԥган аекскурсиа, аделегациа ахаҭарнакцәа ирзеиҭаҳәан амузеи аҭоурыхи уи аҟәшақәеи араҟа ицәырго аекспонатқәеи ртәы. Асасцәа ирҳәеит амузеи аҭаара агәахәара шырнаҭаз, убри аан иазгәарҭеит ас еиԥш амузеиқәа ишалдыршо аҭоурых аилкаара, иҭабуп рҳәеит ирзымҩаԥгаз аекскурсиазы. Анаҩс ихацыркын аофициалтә еиԥыларақәа, аделегациа идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аиԥылараҿы ирылацәажәан ҩ-ганк русеицура азҵаарақәа. Иара убасгьы, Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика акультура аминистр Мадина Гоговеи Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиеи реиԥылараан ирзааҭгылан ҩ-министрак русеицура азҵаарақәа. Иазгәаҭан, 2015 шықәса рзы ари аусеицура алҵшәа бзиақәа шаанагаз, агәыӷрагьы аарԥшын ари аԥышәа ҳазҭалаз ашықәсазгьы ишацҵахо азы. Последние 20 лет специально не создавался определённый план мероприятий, да, но нас связывают давние исторические, духовные, родственные связи. Наши коллективы постоянно ездят в Карачаево-Черкесию. Здесь проходят гастроли ваших ансамблей, театров. Я знаю, что художественным руководителем одного из ваших хореографических детских ансамблей был Валерий Тания, наш народный артист. То есть у нас такие вот очень интересные нити, очень такие вот культурные связи, которые сложились не за один год. И мы очень рады, что вы приехали. И я уверена, что это станет новым толчком. Мы настроены реализовывать проекты в разных сферах культурной жизни. Вот мы с вами уже так начали обозначать. Это и театральное искусство, это и музейная сфера. И здесь действительно непочатый край, потому что культуры у нас очень похожие, братские, дружественные, но есть свои чудесные особенности. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Елана Лашәриа, Гьаргь Қәҭарба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнагаз аколлегиаҿы иқәгылан азҵаарақәа хԥа. 2015-тәи ашықәс азы Аграа агылхратә комплекс аҿы инагӡаз аусқәа, араионқәа рқыҭанхамҩатә усбарҭақәа реихшьаалақәа, насгьы 2016 шықәсазы иазыԥхьагәаҭоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Ажәабжь ацылҵоит Амра Амҷԥҳа. Ақыҭанхамҩа аколлегиа мҩаԥгамижьҭеи хышықәса раҟара ҵуеит ҳәа азгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба аизара аартуа. Аиҳабыра рықәҵарала еиҿкаауп аколлегиа. Уи иалахәуп аминистри ихаҭыԥуааи, ақыҭанхамҩатә институт анапхгаҩы, иара убас араионқәа радминистрациақәа рҿы иҟоу ақыҭанхамҩатә усбарҭақәа реиҳабацәа. Аколлегиаҿы ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба ажәахә ҟаиҵеит 2015-тәи ашықәсазы Аԥсны аграа агылхратә комплекс аусура аихшьаалақәа ирызкны. Планла иарбаз 567 тонна рҟынтәи иаарыхуп 585 тонна уҭраҭых. Аналогично выполнены задания по производству бахчевых 557 тонн, 107%, винограда 662 тонны, 119%, ореха 41,2 тонны, 100%, плодовых 110 тонн, 101%. Вместе с тем, из-за неблагоприятных погодных условий не выполнены задания по подготовке цитрусовых в общественном секторе. Азеиԥш сектор аҿы апатриархал планла иарбаз 5000 тонна рҟынтә иаарыхуп хтоннак инацны. Убри аан хаҭалатәи азеиԥштәи асекторқәа еилаҵаны, 26 нызқь тонна инацны ацитрустә шәырқәа еингалоуп. Аԥсны анҭыҵ иҭиуп 27 нызқь тонна рҟынӡа. Аџьықәреи 5320 тонна аарыхуп, афеихоа 237 тонна, акиви 72 тонна, ахәырма 31 тонна. Аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи анаплакқәа 65 нызқь тонна аԥсыӡ еиныргалеит. Аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы иҭиуп 87 тонна. Ҭемыр Ешба иажәақәа рыла, ақыҭанхамҩа аҿиараҿы алагала ҟарҵоит араионтә амашьына-трактортә станциақәа. 11 миллион мааҭ инацны рыхә амхқәа аус рыдырулеит. Аха иҟоуп рхатә харџь ахьнырхызгьы. Очамчыратәи, Гәылрыԥшьтәи, Тҟәарчалтәи амашьына-трактортә станциақәа русура хдыркәшеит заралла. Ҭемыр Ешба ақыҭанхамҩа аихьӡарақәа ируакны аӡбахә иҳәеит Москва имҩаԥысуаз Аԥснытәи аалыҵ ахьцәыргаз ааглыхра цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан 2015. Аԥхьахәтә ҭыԥқәагьы ааннакылеит ахаҭабзиара ҳарак азы. Ҭемыр Ешба иазгәеиҭеит иахьа уажәраанӡа Аԥсны ишыҟам ақыҭанхамҩазы азакәан. Ҳтәылаҿы аграртә сектор аҿиаразы уи азакәан адгылара хымԥадатәиуп ҳәа иԥхьаӡоит аминистр. Анаҩс аколлегиаҿы иқәгылеит араионқәа рхадарақәа рҿы иҟоу ақыҭанхамҩатә усбарҭақәа реиҳабацәа. Урҭ рықәгылараҿы ргәы иаланы ирҳәон иааизакны араионқәа рҿы ақыҭанхамҩатә рбагақәа шылаҟәыз. Убас иазгәаҭаз ацитрус шәырқәа реингалараз адҵа нагӡамызт, аԥсабаратә ҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны. Убри аан иааҳгозар, Аҟәатәи араион аҿы ҽааны иазыԥхьагәаҭоуп ацитрус шьапқәа реиҭаҳара. Очамчыратәи ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Виачеслав Шьоуа иҳәеит, анхацәа ацхыраара шрыҭаз ааԥынтәи алаҵаратә усқәа раан. Амашьына-трактортә станциақәа ртехника уалла амхы рзырцәаӷәон, абжеиҳараҩык уажәгьы ауал рымшәаӡац. Иара убас Виачеслав Шьоуа еиҭеиҳәеит ақыҭанхамҩатә министрра еиҿнакааз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ақыҭақәа рҿы аԥхасҭа ҟазҵоз абнатә ԥстәқәа 1000 хы рҟынӡа шнырҵәаз. 2016-тәи ашықәсазы араион аҿы иазыԥхьагәаҭоу аусқәа ируакуп иааизакны 160 гектар иҟоу ачаитә плантациақәа 400 гектар рҟынӡа рырҭбаара. Амра Амҷыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы усутә визитла дааны дыҟоуп Италиа иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнак Вито Гритани. Иахьа иара ареспубликатә хәышәтәырҭа ҳамҭас иаиҭеит амедицинатә маругақәа, ашоура ашәагақәеи астетоскопқәеи. Вито Гритани изныкымкәа ахәышәтәырҭа ацхыраара аиҭахьеит. Иара иажәақәа рыла, иҟаҵоу агәыҳалалратә акциа усҟак амҽхак ҭбаамзаргьы, еиликаауеит аҳақьымцәа русураҿы уи зда ԥсыхәа ыҟам шмаҭәарқәоу. Ареспубликатә хәышәтәырҭа аиҳабы Асҭамыр Иванба иҳәеит, арҭ амедицинатә маругақәа шхәарҭоу, дара лассы-лассы иԥхасҭахо шреиуоу. Ианвар 26 рзы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Григори Карасин диԥылеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба. Аиԥылараҿы еимырдеит Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа тәанчахәыла реиқәыршәаразы 2015 шықәса рзы Шәача анапызҵаҩыз Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭрақәа ирызку аратификациатә грамотақәа. Абасала, аиқәшаҳаҭра амч аиуит аратификациатә грамотақәа реимдара арыцхә ашьҭахь. Сергеи Шамба ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны акзаара» ахантәаҩыс далхуп. Иахьа Аҟәа абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит апартиа афбатәи аизара ду аделегатцәа. Аизара аусура иалахәын аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны акзаара» еиҿкаан ианвар 27, 1989 шықәсазы. Иара алахәылацәа активла ирылахәын имҩаԥысуаз аполитикатә процессқәа. Усҟан Аԥсны Ахадас иалырхыз Сергеи Багаԥшь адгылара изыҟанаҵеит апартиа «Аԥсны акзаара». Анаҩс уи аусура ԥсыҽхеит. Уажәтәи аизара ду аделегатцәа хықәкыс ирымоуп апартиа аԥсҭазаара ҿыц аҭара. Аизара ду аҟны иаԥхьан апартиа иаку Урыстәыла анапхгара Аԥснытәи рколлегацәа рыхьӡала иаарышьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Аделегатцәа рыхьӡала убасгьы Аԥсны аиашаҟаҵаратә уахәама аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Аб Басариан адныҳәалара ҟаиҵеит. Аизара ду аҟны зҵаара хаданы иқәгылан апартиа ахантәаҩ ҿыц икандидатура иалацәажәаны иалхра. Уи азы ргәаанагарақәа рҳәеит апартиа ақалақьтәи араионтәи ҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Сара исҭахуп ихьӡ сҳәарц ҳауаажәлар, ҳмилаҭ қәԥараҿы алагала дуқәа ҟазҵахьоу, зыԥсҭазаара зегьы аԥсуа жәлар ирзыҵхьоу Шамба Сергеи Мирон-иԥа, сгәы иаанагоит, зегьы рзыҳәа ҳабжьгьы иаҳҳәап. Сергеи Мирон-иԥа Шамба Аԥсны азыҳәан аџьабаа иибахьоу, уи илиршахьоу, иҟаиҵахьоу ззымдыруа аӡәы дыҟоуп ҳәа сыҟам. Уи иҟәышреи иполитикатә ԥышәа ҳараки рыбзоурала агәра ганы сыҟоуп политикатә партиа «Аԥсны акзаара» аус бзиақәа шеиҿнакаауа аԥсуа ҳәынҭқарра арӷәӷәара азыҳәан. Сергеи Мирон-иԥа Уара ҳәара ԥсышәаҳәароуп, агәра згоит, цәаҩа ҟазшьа бзиак аҵаҵаны ҳазгаша аусқәа, ауаа ушрацәажәо. Аизара ду аделегатцәа еицҿакны апартиа Аԥсны акзаара ахантәаҩыс далырхит Жәлар Реизара адепутат Сергеи Шамба. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп сахьалашәхаз, абжьқәа исызҭаз зегьы агәра шәсыргоит, сара изласылшо ала, исымчу ала, аус ишадызуло абри аус исзыдышәҵаз. Сергеи Шамба иқәгылараҿы инарҭбаан дазааҭгылеит апартиа аҿаԥхьа уснагӡатәқәас иқәгылоу азҵаарақәа ртәы. Иҳәеит апартиатә усурахь ишаарыԥхьо аҿар, хықәкыс ишрымоу Аԥсны атәылауаа реидкылара. Ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбаразы аицәажәарақәа шымҩаԥырго ареспубликаҿы иҟоу егьырҭ апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи дареи. Аҽалархәра ргәы ишҭоу 2014 шықәсазы Аԥсны имҩаԥысран иҟоу апарламенттә алхрақәа. Аизара ду аделегатцәа абжьыҭарала апартиа ахантәаҩы ихаҭыԥуаас иалырхит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Роберт Иаелиан, Владимир Гасиев, Даҭо Қаџьаиа. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәан 43-ҩык рыла ишьақәгылоу апартиа аполитикатә хеилак. Аизара ду ахыркәшамҭазы ирыдыркылеит арезолиуциа. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апартиа Аԥсны акзаара аизара ду аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаҵәы апрограмма «Амш еикәшара» иацу аҟны. Ашьапылампылтә командақәа Ермантәылатәи Арарати Алада Новгородтәи Волги рыбжьара имҩаԥысран иҟаз аиҩызаратә еиԥылара зымҩаԥгамхеит. Уи иахҟьеит Қырҭтәыла Аԥсны аганахьала имҩаԥнаго аполитика. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәсаз Ереван ақалақь аҿы имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу ақәԥаразы ачемпионат ахь аофициалтә ааԥхьара змаз ҳаспортсменцәа уаҟа рықәгылара ишаԥырхагахаз Қырҭтәыла ахаҭарнакцәа. Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада иажәақәа рыла, Еревантәи акоманда ирыҭаз ааԥхьара рыдыркылеит, аха аиԥылара ҩымш шагыз мап ацәыркыр акәхеит, хыхь зыӡбахә ҳҳәаз амзызқәа ирыхҟьаны. Убри аан Аԥсны инхо аерманцәа рдиаспора ари ахҭыс макьана акгьы ахырымҳәаац. Ус шакәугьы, Аԥсны имҩаԥысит ашьапылампылтә еиԥыларақәа. Урыстәылатәи акоманда азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, атехника бзиа аазырԥшуа ахәмарыҩцәа ҳамоуп. Урҭ ирҳәеит Аԥснытәи акомандақәа ҳаԥхьаҟагьы аус рыцура ишазыхиоу. У нас нету прямых дипломатических контактов с Республикой Армения, но тем не менее у нас есть давние исторические связи. В Абхазии проживает многочисленная армянская община, которая является неотъемлемой частью многонационального народа Абхазии. Мы надеемся, что все эти факторы приведут к тому, что в дальнейшем Армения пересмотрит свою политику в отношении нашей республики. Мы надеемся также на то, что представители армянской общины Абхазии смогут отреагировать на все эти процессы и обратиться к руководству Армении с просьбой прекратить такого рода действия. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәтәи амш иалагӡаны алахҿыхреи агәалаҟазаара бзиеи шәыгмыз. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауа ала, уаҵәы амш шәшьуеит Аԥсны иахьаҵанакуа, иналак-аалакны, иналаршә-ааларшәны ақәабаа-сабаа леиуеит, аҳауа ацәаакыра ҳаракуп, шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Иҵаауеит, аҳауа ԥхарра акәзар, ҽынла 7 градуск рҟынӡа инаӡоит. Амчыбжь иалагӡаны аԥша ахырхарҭа аҽаԥсахлоит, секундкала 5-8 метр, 11 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Ашьха асы леиуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 2 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 10 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 0 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла 6 градус, ҽынла градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 4 градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 6 градуск рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 2 градус, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 0, ҽынла 8 градуск, ақәа леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауԥхара уахынла градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Уаҵәы шәнапы злашәкуа аусқәа зегьы шәықәманшәалахааит, ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.